Mayam pun namakpu mayam ki sebana taram na okchari mayam na matam kuina ki mamang dagi tai chi zero patu thagat piro o haibadu film asi phangdabana maram oiraga film asi bu thagat pangam khidre haujikti mayam gi akan bu dimana iswarna sanbiduna film asi phangjare film asi Chinese language khaktamak phangbana maram oiraga explain tawnaba honabada khudongcha daba kaya amasu mayoknadi matam yamna kuina changkhre ai gi explanation asi de soikiba lankiba yawrabasu mayam na ngapiu haina channel asi gi maikai dagi hajari taisi zero part 2 hairiba film asi dasu director Stephen Phung amadi story na chen khawphu na oiki film asi release tawkhibana 25 October 2012 ta tawki IMDb rating dana 10 gi manung da 6.1 phangki Google user singna 79% like pi na khiba film amasuni film asi gi explanation houdingai mangoina na mayam na channel asibu support tawbiyo nungsibiyo haijari aduga subscribe tawdriba singna subscribe tawsinbiramu bell notification icon basu on tawbiyo phare mayam film asi gi explanation haujarage film asi gi ahanba horokpada part 1 gi summary khitang haijaramge part 1 yengdriba singna description da link hapcharamge changduna yengbiyo part 2 asi yengbada gyan tanaba Lusan Polak pada isorna pithorak pa power amaga loina mama gi matha nungdagi taibang pal asida khongdarakhi Lusan gi marai bakta apomba ama yarakhi hairiba apomba asida soklurabadi Lusan power yamna leiba misak ama oirei asumna Lusan chahi 9 suraba phawbuda mapa gi minungsi ama ta phangamti mapa na mayum thadoktuna chakhrabagi tungda mama na machabu mabuk thannaba pochai huranki mama na siramdai mikupta lani gi commander amada machabu sinarami asumna Lusan lani commander adugi lan soknaba khudingi Lusan su yawarami nongmadi doctor amana Lusan gi marai bakta leiriba dakpham asi sokpa thengnabada khudong thiningai oi haina takpirakhi Saint Village hairiba khungang asida chattuna Saint Shaolin Kung Fu tamduna ba takpikhi masina Lusan gi khudong thibadagi kanbangam gadawribani asumna Lusan khungang aduda yaroklabagi tungda Saint Shaolin Kung Fu asi tamba phangkhide khungang adugi mioi natana atopa mapan gi mioi amata takthoklamde asumna Lusana khungang adugi mioi singa nungtigi phunarami phunaba loiraga ahangba mafam amada chattuna mathanta tamjaki aroiba sinda khungang aduda achauba irang ama thokki Lusan thawai khubakta haptuna yuni kaubi nupi amaga punduna khungang adubu kanki Lusan nongmaina panbadagi asokpasu yauki khun adugi achauba singna mifam ama phamduna Lusan bu chairak pinaba hairamni maramde Saint Shaolin Kung Fu hairambagini matang asida Saint Shaolin Kung Fu gi master oiriba magi macha nupina ai Lusan ga luhongani hairakhi adu oirabadi Lusan khungang adugi mi oirani luhongbagi sem saduna film asigi part 1 matang asida loisinkhibani part 2 gi makha amuk chathajarak lage Lusan wakhan yamna nungaina lerami icham chamna ipang pangna khungang aduda Saint Shaolin Kung Fu tamba lakhiba mana grandmaster gi macha nupiga luhonglani khanbada harau jarami Yuni amadi Lusan luhongnaba sem saduna pumloi loire aroiba wasak lorom daida ikhang khang hodana nupa amana ngaikho luhongbadu lekho haina lawraklami mayam pumnamakna nupa aduda yengnarami nupa aduna ublakpa tupi adu Lusan amadi Yuni na phamliba maikai romda langsilaklammi matang asida khungang adugi nupa amana songthoktuna tupi adubu ngakthokhi aduga chenchinduna nupa aduga phunakhi nupa asigi phunabagi style asi ubda Saint Shaolin Kung Fu gi master amana satkadaba step chatlami mayam pumnamak ngakpana kham thengnarami maramdi Saint Shaolin Kung Fu asi khungang asi natana atopa mioi singna amata haitabani aduga nupa asina karamna hairibano haibasi makhoi masel amaga nganarami mikup asida khungang adugi nupa adu makhut ani makphaduna nupa aduna ai khangdrabo hairami khungang adugi nupa aduna mamaida munna yenglamni aduga big brother haina koromi Yunisu senthораktuna big brother haina koraga mamittagi mapita aduna konsinki Lusan ngaktuna dum laiki big brother hairibasi kanano haina magi thamoida wahang kaya hangjaki Yunina nang nahandagi kadaida leirui haujikna karigi laklibano haina hairami big brother na amuk khumlaki ichangi luhongbada mayambana laktradi kanana lakani haina hairami nupa asigi paukhum asina takpadi Yuni gi mayambani haibasimadi khangle mayamba asigi maming Jaiyang korami
यूनी की मयाम जययांग असे पार्ट 1 ददी याउदे पार्ट 2 असिद यावरक्लिबसि मतौ करमननो हाइबदु वरी असिगी मखादा खंगमिनरसि यूनी अमदे जययांग की मापा ग्रांड मास्टर नदी मसानुपा लाकले हाइना हराउरमदे हराउबगी महुत्ता मुन्ने खाने येंगदुना संखि हजुक मयामबसु लाकलबनिना लुहोंगबा अदु लेबाक पुंजाउ थिंदुना लोइसनखि अहानब लुहोंगबगी अहिंग अदुदा यूनी अमदे ग्रांड मास्टर युम अमगी मथक्तगी अहोबा अमदा लुसाना तौरिब खुदिंगमक येंगलमी लुसान की मवोंग अदु उबदा यूनीना मपादा हैरमी सिगी नुपा अपंगबसी मागी थवाई कन्नबा अइना लुहोंगबीबनी हैरमी मपान अमुक मखा तारे लुसान से असंब मी नत्ते मंगोंदे ईश्वरना पिथोरकपा गुण अमसु यावरी अदुना आई इशू अमा अथुबा मतमदा उबा पामी हाइना हैरमी यूनीना आई नुपा असिगा तुमिन्नबा ngamloi आई माबु नुंसिबा ngamde असुमना हाइना रबा मतुंग यूनी लुसान यमनाक्ता लाक्तुना नंग आइगा लुहोंगलबसु आइसे नंगी मास्टर ने करिगुंबा मतमदा आइसे नंगी नुपीने हाइना खलकपा यारोय मास्टर अमदा उटकदबा डिसिप्लिन उटकदबनी अदुगा आइना फमुंगदा तुंगनी नंगना मखादा थारगा तुंगदबनी हाइरमी आइखोयगे वाफम असे अतोपा कनामता खंगहनबसु यारोय हाइना किहल्लमी लुसानसु यूनीना हाइरिबा वाफम असिदा यारमी मथंगी नोंगालकपदा लुसान चाक लांबदगी खुन अदुगी अपिकपा बाजारदा लाक्लमी लुसान लाक्पा उबदा सान थक्नबा योलंबा खुन अदुगी मियोयसिंगा लोइनमक लोसिल्लमी लुसान चानब खरत ओइरबसु फंगलबदि हाइदुना असुम लाखि अदुबो कनामतना पिबिरखिद्रे यूनी की मयामबना लुसान की मनिंगदगी लुसान बु कौरगा असा अथक पिरमी लुसान याम हराउना चारमी अदुगा मखोय अनि चन्ना चन्ना चेनसाउ लिंकोंफु की मरमदा वरी सानरमी अदुदगी यूनी की मयाम जयांगना फजरब स्टेप खरा उलमी लुसान मदु उरुबदगी बिग ब्रदर अइंगोंदसु ताकपियो हाइरमी तंजा असिदा खुन अदुगी मियोय खरा लाक्तुना लुसान बु फादुना फुरमी लुसान बिग ब्रदर आइबु कनबियो हाजरमी अदुबु जयांगना कनबिबगे महुत्ता माबु मफम असि थादोक्तुना चटखिनबसु हाइरमी मरमदि खुन असिगी मियोय नत्तना अतोपा मीना चेनसाउ लिंकोंफु असि अमता हाइबे यादे करिगुंबा हाइखरबदि खुन असि अवाना तागनि हाइना थाजनरमी असितसु नत्तना लुसान मागी मसेन नुपा ओइबसु पामनमदे पुमनमकसे जयांगी खुसिन थौरांग नाक्तनी जयांगना लुसान की मकोक्ता उपलंब तुपी अदु मखा ताखिबदगी खुंगत्तुना उपिरमी मसीना ताकपदि लुसान की दाखफम अदुदा सोखरे हाइबनी जयांग चटखरबगी तुंगदा लुसान ममित पुंगम ngौदुना मागी पावर अदु लागले मनाक्ता लेरंबा मी खुदिंगमक लोइना फुथरमी पोचै लेरंबा मखैसु लोइना थुगाइरमी नाकन अमदना यूनी अमदे जयांगा लांगमिनबा मरोन थोक्तबि नुपी अदुगा वारी सानदुना लेरमी मरोन थोक्तबि नुपी असि जयांगा नुंसिनरिबनी खुन अदुगी नुपी अमना पाखना चेलक्तुना यूनीदा लुसान अदु अंगाउबगी मवोंगदा मी लोइनमक फुहौरे हाइना तमनमी यूनीसु पंथब तौदना मफम अदु यौनबा लाखि खुन अदुगी मियोय खुदिंगमकना लुसानछि ngaure haiduna apai apai pot chaina thajilammi adubu lusandadi karisu changamde mangonda attack torokpa mi khudingmak furammi mikup asida yunisu lusan haina kanna kauraduna sensil laklammi lusansu yunigi khonjal tarabada magi power pumnama hanjinkhiduna leimaida wanthaduna taakhi manatondagi isu paithorakhi asumna lusanbu yunina control tauki atopa sin amadana city amada yum amakhak ulai yum asi government na changthok changsin yade haiduna thong aduda chena cross mark napsinduna thamlami hairiba yum asida lotna thong adu hangdoktuna nupa ama changlammi nupa asi part 1 da maithi hauraba jing aduni yum adugi manungda saba loidriba mi ama khak tongba yaba langi plane ama lerammi plane asibu jingna akoiba chattuna yengduna lerammi tanja asida mafam adugi sifai laktuna jingbu phaki aduga asumna hairami nang jayang natra nangna bengdagi yamlaba senpham loan lawthoktuna plane asi sani haina tawkhibatai nangi project asisu success oidre bank loan su pidana matam kuina manglure ngasi nang aikoi gi khutta tare haina hairami matang asida wafam amak banjahoge viewers singna gyan tanaba jayang su engineering line si yam pamjarami aduga funabagi skill faja basu matching gi mateng utpa pami jayang si karino kanano karigidamakta mayum thadokibano haibadu wari asigi makhada khanginarasi phare adudi wari asi makha tajaraklage sifai aduna nang jayang natra hairami jingna aidi jayang nate magi maru ni haina hairami adubu sifai sing aduna machin thibani oidaba ngangwani haiduna pharaga punaba tawringe jingi officer adu mafam aduda lagnami sifai aduna officer aduda hairami mag asu huran bani bank dagi loan lawthoklaga sinlamdana mangkhibani hairami officer aduna amuk hairei nakoina hairiba misak adu mag asinatti
मादी आइगी मीनी थादोउ हाइरमी अदुदगी जिंग थादोरकले ऑफिसर अदुगा जिंगा गाड़ी तोंगदुना लाकमिनारे ऑफिसर अदुना से अमा पुथोरकतुना जिंगदा हाइरमी नंगना पाइहिबा प्रोजेक्ट अदु सक्सेस ओइबा ngamdre हाउजिक प्रोजेक्ट अदुगी सनफमसु ईस्ट इंडिया कंपनी ना हानदगी सरुक 15 हेना थाथरकले असुमना वारी सादुना चनमिनखी अतोप सिन अमदना लुसान फुबदगी सोखिबा मियोइसिंग अदु हिदाक हापतुना लेरामी लुसानसु मखुत पुंजिनदुना नाकन अमद ज्ञान मांगदुना लेरामी यूनिदा मयाम जयांगना हैरमी लुसान से खुन असिदगी सतहनख्रसे महाक मितोपनी अखोइगी खुनगी मीना ते हाइना हैरमी यूनिना मदु ओइथोकपा यारोय लुसान आइगा लुहोंख्रबनि हाइना खुमलमी जयांगना अमुक मखा तारई मदुदी आंगांग ओइरिङैदा लुहोंबा सानाबनि खंदोउ नंगी दमकता मतिक चाबा सेन साउलिंग कोंफु फजन हाइरबा खुन असिदगी पीगनि हाइना हैरमी लुसान दि आंगावबनि मंगोंदा नंगना लैबा हाइबसे नंगा यामना चानदे हैरमी यूनि साउलिंग लप तौरगा आंगावबा माननी आइगी थावाई कनखिबदो जयांगना मखा तारकलमी नंग सुंगावरे माना नंगी थावाई कनखि हाइदनबो पुंसि सोपा मागे मनाक्ता नंग लैबा ngamladra हैरमी यूनि मयामबगी वाइसिंग अदु तारगा वखल नुंगाइतना असिकपा मफम अमदा लेरमी मथंगी सिंदा यूनिना लुसानबु फुनबा तंबिरमी यूनिगी मपानसु लुसानबु मतम अयामबद लोइनतुना ताकपिरमी अदुगा ग्रांड मास्टर ना मरु ओइबा फॉर्मूला अमगा ताकपिरमी चेन साउलिंग कुंफु असि अखोइ मियोइबना नुमित खुदिंगी तौरिबे एक्टिविटी खुदिंगमक्ता यावबनि हाइना ताकथोकपिरमी असुमना ग्रांड मास्टर अदु हाइरम लगा चतख्रे अतोपा सिन अमदना जिंग मागा लाकमिनखिबा नुपी पार्ट 1 दा सिखिबा अदुगी मोंगफमदा नुआइतना फमदुना लेरमी तंजा अदुदा जनरल सु जिंगी मनाक्ता लाकलमी जिंगना जनरल दा लास्ट ओइना चांस अमतंग पिबियु हंदक्ति आइना सोइदना चेन बिलेस अदुबु खुदुम चनगे हाइना कन्ना हाइजरमी नाकन अमदना लुसान अंगनबा अयुक्ता चेन साउलिन कोंफु प्रैक्टिस तौदुना लेरमी यूनिसु युमगी थोंग अदुदगी येंगजरमी ग्रांड मास्टर ना युम मथक अदुदगी येंगलमी नाइहाक येंगलबगी तुंगदा ग्रांड मास्टर मखा कुमलकले यूनिना मपादा लुसानगी मरमदा वरी सानरमी मरक असिदा खुल अदुगी अचौबा कांसी कन्ना खिंगलकलमी यूनि अमदि लुसान कांसी लैरिबा लाई खुरुमफमदा यौसिलखी मफम अदुदा खुंजा मयाम अमसु करी तौरबनो हाइना येंगनरमी लाइसंग अदुदा यालगा थंबा योटकी अचौबा बेल खिंगनबा अदु मखादा तादुना उंगदुना लेरमी खुनगी मियोइसिंग अदुना खुन असि अवाबा ताबा हौरे हाइदुना मी पाइनरमी खुन अदुगी नुपा अमना लुसानदो ओनसिनदुना नंग लैबगिनि खुन असिदा अमुक्ता थोक्त्रिबा थौदोक थोक्लकलिबसि अदुना नंग मफम असि थादोक्तुना चटख्रो हाइना तालमी नंग लैरबदि अखोइ लोइना सिरनि हाइदुना खुंजासिंग अदुनासु लाउसिनरकलमी मतांग असिदा जयांगना थोरक्तुना उंगदुना लैरेबा बेल अदुबु मागे हाइसिंगबा स्टेपसिंगना लेफलमी खुंजासिंग अदुना जयांगबु थागलमी मागा नुंसिनबा मरोन थोक्तबि नुपि अदुसु लाइसंग अदुगी मथक्ता अहोबदा येंगजरमी मेकुप असिदा यूनिगी मपा ग्रांड मास्टर पाइरक्तुना फाइट मसा अमा तौनखी अदुगा ग्रांड मास्टर ना हाइरमी नंगी कोंफु असि यामना फजै नंगी नुपा जयांगदगी नंगना हेना हाइ अदुबु अरानबा लंबीददि चलहनिंगदे हायो अइंगोंदा सेंगना करी करंबा खुलाई सिजनदुना थौदोक असि थोखलिबनो हाइना हंगलमी नुपि असिना वा लोटपा याद्रबनिना हाइदोकलमी बेल खिंगनांगाय अदुदा मेचिन अमा सिजनदुना थोखनबनि हाइबसि खंगहलमी माकना सुमना तौरिबसि जयांगि प्लान तौरिबनि हाइबसि खंगहलमी जयांगबु नुपि असिना यामना नुंसिरमी मरम अदुना जयांगना हाइब खुदिमक यारमलिबनि वारी असि खंगहलमलगा नुपि असि पाइदुना चखरे खुन अदुगी अहल ओइरबा ग्रांड अंकल अदुना मयामदा लाउथोकलमी ngasi lusan khun asidagi tanthokhiba aduga khun asibu ngak senaba leader jayangna oigadabani maramdi jayang matik chaba ama oibani na hairami यूनिना लुसान बुकारी की तांथोकदौरिबनो नसी थोकलिबा थौदोक असे कनागुंबा अमगी खुसिनना थोखनबो ओइरंगबनी हाइरमी यूनिना मयामबद कौरदुना ग्रांड अंकल ना हाइरिबसे हाइना हाइरमी जयांग ममाय ओंथोकलंबदु ओनसिलक्तुना ग्रांड अंकल दा हाइरमी फरे मयामना आइबु नुंसिबिबदगी खुन असिगी लीडर ओइना खनबिबसी आई याम हरावी आइना ngamjaba haijaba puthoktuna aigi khun asibu aigi family amagum ngak sengani hairami hojik mapagi pham asi jayang da piga dawribani junina mayamba da hairami nangmakna ipagi pham asibu munba ai yaba ngamloi hairami asumna haina ringai grand master adu yausilakle ahan oiraba grand uncle aduna hairami nangbu khun asina khanduna grand master gi pham asi sinabani hojikti nangna khul asigi rule thugaire mitop amabu nangna chen saulin kongphu tambiduna khun asigi awaba tagadawre aduna hojik nangi pham asi nang matik chadre nangi nasanupa jayang da sinarga ni hairami matang asida lusana ngaikho aina maram oiraga asumna thoklabanina ai khun asi thadokuna chatlagi hairaklami lusan gi wahai loidingai grand master na makha taraktanaba makhutna isara tawduna thingki
Grandmaster na Jayang da hairami nang na yum da halakiba numit aduda ay chingnarabani karigumba amadi nang na tawdore haiba matam chupada aina nangbu inquiry tawnaba mi thadoklibani aduga nang na mafam asida lakhibagi pandamsu che asida yaure haina Jayang na iraga thambadu mapana puthorakle che asi ubada Jayang pakhalap tawki mapana amuk makha tarai nang na aigi pham asi pamlabadi nasa matik chagadabani aroibo aina ai nangonda chance ama pige nang tawriba khusin thorang khudingmak hauzik khunjasing mayam mamangda haigadabani adu oirabadi aina nangbu ngakpigani haina makha tarai Jayang na nopet tawraga matam khara piyu hairami Grandmaster aduna sauraga phare adudi haujikmak nang Lusan ga fight tawgadabani kanana matik chai cha de haibadu utkadabani hairami haujik Lusan amadi Jayang fight tawba horaklami Lusana Jayang bu yam laina phuba ngamni adubu Lusan machanupi lawbanina khut thaba ngamlamde Grandmaster na magi mawang adu khangbada makhutna pairam bache adu matum tasinduna tanja yengduna Lusan gi makhongda che matum adu kakhi Lusan Jayang da koromi adubu masa yaudringai lepki Grandmaster aduna kablakpa che aduna Lusan gi makhongda panduna Jayang gi mathabak ta kauki asumna khut thaba haukhrabanina Lusan Jayang bu yam laina phurami aroibagi pansama thabak ta thinki Jayang masa paithorakli masa manungdagi fit tawduna yaramba machine masa mayam amasu paithorai masina khangba ngamle Jayang na phuna ba hairamli basi machine asige mateng na ni haiba khun aduda leiramba mipum khudingmak loina ngakna yengnaki matang asida film asi flashback ta puduna lakle Jayang si kanano karino haibadu khangminnarasi Jayang angang oiringe matamni mapana mabu aphauba chen sauling kongphu haihanba pamnamni adubu Jayang nadi mapagi apambagi mayokta masada machine masa fit tawduna mapada ai kongphu fazana haire haina ulam mapani cha se haira male haina harauna yengjakhi ngaihak step chatlabagi tungda machine aduna masa adu adum ungduna laikhi Jayang na masana lephanba ngamdre mapabu kautuna aibu amukta kanbiyo haina hairaglam mapana sangsilaktuna Jayang bu pharami masadagi jot matek spring kaya marom paithorege masi ubada mapana sauduna sangki Jayang kongphu tamba pamnamde matam pumbada chawkhatpagi lamjen asida anau technology kaya puthoktuna chawkhatpa tanabada yawba pamnami aduga magi pandamsi plan ama puthoktuna paibaduni pamniba Jayang na mapada ai amuk hanna laklaroi haiduna mayum thadoktuna angang oiringaidagi laikhibani haujik film asiki present amu puduna lakli Lusana maithi pi khraba matungda Jayang na hairaklami haujik leibak amaga chawkhatpa tanarba matam sida aikhoi khungang asida kungphu tawduna sum leire aina yum thadoktuna chalabagi tungda company ama linkhatli wargi plan ama saduna mai pakna puthoknaba bank dagi loan kayamuk lauduna sengbat sagatki adubu paisa kona dabadai ai yumda halakhibani babagi master gi pham asi aina mahut chinduna ai gi pandam ado mai pakna ba honabani adubu haujikti pumnamak aremba tare hairaduna Jayang amadi magi nupi khungang asi thadokna chatkhi makoina chakhrabagi tungda yuni amadi Lusan sagol tongduna Jayang bu kauraduna tanarakle Jayang su chatpa du lepammi yuni na mayambada posak ama pirami posak asi kaithokpada paisa mayam phangadaba atangba sanagi murti ni nangi project aduda si kaitholaga season now haina piki Lusan amadi yunina tongrak pasagol adu supiduna chalhanki asumna Jayang na magi company hangliba yum adu yorokpada thong adu sipaina londuna leirami thongnawromdagi changduna mana saba horamlaba plane adu yengcharami asumna yengduna leiringai jing amadi magi sipai sing laktuna Jayang nupi aduga phajinki numit adugi ahingda lotna nanthokduna chelakli aduga nupi asida isara tawraga hairami hayengi numitta yunina pirak iba pot asi yongadabani haina hairami masi yolaga aigi loisindriba thabakto loisinduna mai pakpo utkadabani hairami atopasen amadana Lusana khun adu thugaikiba achauba mechingi gari adu machet thugairami khungang adugi miyoi irang langnarami harauna yengnarami yunisu laktuna yenglami aduga Lusanda nang horen yumda lao hairami yunina Lusan gi chamjaraba mawong asida nungsiba horaklami haujik jing commander oikhre mana kanna haijabadagi power pum namak sinarami bom top kaya ama changyeng tawki Lusan numidangi matam oirakpada hanagumna yumda halaklami yuni phamungda tumduna leirami Lusana good night master hairaga magi makhada thariba phamung aduda hipkhre yunina nang asidagi aingonda master kauranu aise nangi nupini aduga phamung sida aikhoini punna tumgadabani hairami Lusansu ikai changsinduna manakta hipkhre luhongbagi ahing ado numit asida phangki makoi anina sangoi lukoi teknabada yunigi mapasu yekjarami athuba matanda aigi isu phangrani haina haraujarami
Yuni amadi Grandmaster na Lusan bu Chen Shaolin Kung Fu fazana takpira Lusan su Chen Shaolin Kung Fu adu mapung phana heiki numidang ama masa nupi ga maya ga sangoi lukoi tekna kre haiduna isai thaduna monda nuaina leijarami numit asigi ahingda jingna lanmi mayam amaga khulai mayam ga loinana khungang adu da lakpa hokre Nongalamdai ayukta ngali torokpa matamda jingi khongburoi singa loinana Chen Village adugi gate manak yorakle jingna bom top kap naba order tauki lanmi sing aduna su khungang adugi yum sing tamduna bom kap ba hoki Grandmaster na yum mathakta kakhatuna yenglami Yuni su lanmi sing na attack torakle haiduna mapada hairaklami Grandmaster na Lusan bu mathakta kakhatlo u haina korami Lusan su Grandmaster gi manak tamna paikhatki aduga Grandmaster na Lusan da aikoi kari tausige haina hanglami Lusana aikoi breakfast hana taukisi hairaklami Grandmaster na su adumakni aina su haining lamliba hairaduna Yuni da breakfast semo hairami Yuni na karino taurisibo khungangi yomsing loina thugairak hairam laga makhoi ahum breakfast tauminarami marak sida bom to kapasu lepmamde jingi sipai amana mai pai duna khunja singda laurami nakoi thawai hingning labadi khunna si thadok tuna chat khro haina laurami haujik khun adugi nupa ama changlak tuna Grandmaster da hairami lanmi mayama ma laktuna aikoi khunja singbu loina hatpa horakle haina tamnami Grandmaster na ai sukhangi nakoi sep oi gadaba jaga amada loina satna ro hairami aduga breakfast tauna Grandmaster na Yuni amadi Lusan da wa hairaklam aikoi haujik hingdaba yade makoi lanmi masing yambani na makoi ga thengna basungam loi aina lambi amakhak ui masi pangthok labadi khunja singchu loina hingani aduna ai makoi da surrender taurage nakoi ani makoi da gi nanthok tuna chen khro hairaklami Yuni na madu oithokpa yaroi ai baba bu thadok tuna kai da su chatloi sira su punna siminagani hairami Grandmaster na amuk makha tare aikoi na makoi ga onsin duna fight taunarabadi khunja sing loina sigani ai nangdi hinghaukiba su yai aduna aina hairiba thabak asi taugadabani phamlambadagi hawgatki aduga aroi boina symbol yawba lik manba posak ama pirakhi aduga makha taraklami nakhoina mafam sidagi chen khrabagi tungda Master Lee kauba nupa ama thiyu aduga lik asi sinnau lik asi ubada mana nakhoigi mateng soidana panglakani hairami wahi asi haiba loiraga khun adugi gate mapanda lanmi mayam leiriba mamangda makhoi ahumak tholakhi makhoi ahum tholakpa ubada kaplamba nongmai amadi bom loina lepki aduga jing sipai singda makhoi bu question naba haina question duna thangkhre Grandmaster na jing commander da hairakhi ai surrender taure khungang asi suna khoina loina laujaro ai gi khunja singbu asok apan yauhanbi gano haina haijaram jingna amuk makha tare nang khakta surrender tauba yaroi nakoi ahumak taugadabani adu oirabadi aina wasak lisini khunja singda khut tharoi harami tasengna jingna Yuni amadi Lusan da laman khumba pamdi aduga jingna makha tare nakoi ahumak criminal ni haina su hairami Grandmaster na phajana haijaraba phau yaramte sipai singda phana bu order pirami matang asida Grandmaster na Lusan amadi Yuni da sign torami aduga makhoi ahumna tanja yengduna chap manana fight tauba hauki Grandmaster phajaba skill puthokuna yamkhraba lanmi sing adu phuthaki Lusan amadi Yuni nasu lanmi mayam sing adu phuthaki asumna ngai ha phunarabagi tungda Grandmaster na jingi manak tamna paisinki lanmi mayam sing adu su question ki jing pakhatpana masa pumba nikki asuk yamkhraba lanmi sing lanthokuna aigi nakta yorokpa haibasida ningsha thirami lanmi singda aibu protect taw haina laurami Mikup asida question duna lairiba mamang thangba sipai sing adu Grandmaster na lok ama tha duna lenghandana round manungda kanamata changba ngamhan khitre Lusan amadi Yuni su pai duna Grandmaster gi manakta tasilami adudagi Grandmaster na phajaraba punch kaya jingda picharami samna leramba masa adu pai duna laiki lanmi mayam adu su round adu namthek duna changlaknaba honarami Grandmaster na masidi amuktanga nation ki haiduna phajaraba kick ama kauki adudagi jing suppaga latna paiduna takhre lanmi sing adusu round adu namthek tuna fight tawnaram jing paitak hogalak tuna nongmai ama paikhatuna Yuni da kapnaba aim taram Yuni si maga nungsinarambani na nungaitra male Lusan da oina amuk tangki tanja asida kadomdagi no khanghodana langi plane ama paisalak bom thadaba haurei plane thorak liba nupa asi Jayang oirami asumna Jayang na plane adudagi bom nongmai kayamarom kapthaduna sipai lanmi sing hatki jingi lanmi asi yaman khibana Grandmaster mai pakani haiba thajaraktre Jayang na magi plane masa asi chepthaduna laimai sokke tawba makai pairaklammi tanja asida Grandmaster na Lusan amadi Yuni nakhinaba hairaklammi makhoi ani supan thaba tawdana plane adugi masada nakhi
Jayang magi project mai pak le haina harauzarami adubu magi plane asidi mi amakak tongba yaba plane mi ani amuk tongchilak labadina plane adu paiba warami Jayang na hairami nakhoi ani jungle amagi mapa yenglaga chongtharo ai hana chongtharage natrabadi punna seminarani haina chongthakre Grandmaster surrender tawkhre Lusan amadi Uni nanthokrabanina Jayang su parachute kapthoktuna tan tarami adubu man tariba mafam ase lanmi sing adugi mayai ta tasilami haujikti Jayang su phakre Lusan amadi Uni khun amada tasilakle aduga sagol thauduna Master Lee gi khongol liba haukhre somdana Grandmaster amadi Jayang jail amada punna thaminarami Grandmaster aduna masagi apamba masak khangludaba haujikti isada ai maithire haina haijarami aduga nasidi aigi kungfu dagi nangi technology asine hena phai haiba ai khangle hairami Jayang su mapana magi thamoi masak khangbibada haraujaraduna mapada konsinduna kapsaki nakanamadana Lusan amadi Uni Master Lee thiba lakli haibasi Master Lee na leiriba mafam adugi miyoi amana tamlami wari asigi makha tarakpada Lusanda nupa amana hairami Master Lee unage hairabadi level 3 fight tawnaduna nangnangam gadabani adu oirabadi Master Lee unaba phangani hairami Lusansu level 3 adu mathang fight tawnaduna mai pakpa ngamki aroibada Master Lee unaba phangjare Lusana Grandmaster na pirakhiba posak adu Master Lee da pirami aduga hairami Grandmaster amadi khunja sing aikhoigi government na awaba piduna khudong thiba taaduna leihore Grandmaster su makoina phajinkre Master Lee na mateng amukta pangbiu haijarami Master Lee na makha tare nakhoigi Grandmaster ga aiga competition da fight tawnakhi magi makhuta aise mapalak maithiki matamdudagi ai mafam asida laktuna leikhibani ai thakta governor amal lei magi ayaba yauduna aina karisu tawba ngamte hairami mekup asida governor adusu tholaktuna Master Lee su governor da respect utkhi asumna wari pumna governor aduda khanghalami governor na makha tare fare adudi nakhoi chenchawning kongfu gi family ni hairabinina aingonda proof amadi utpa tare Master Lee ga nanga fight tawnagadabani masida Master Lee na approve tawraba adu oirabadi yare hairami Lusansu Grandmaster amadi khunja singi khallaga fight adu tawnaki adubu amata henjenaba ngamkhide akonbada Lusana point ani ahum tas tawduna mai pakhi haujikti governor aduna mateng panglage hairakle tawbatabu investigation tawbada nakhoina lalamlabadi ai upai leite aduga nakhoina chumlamlabadi makoi khudingmak loina danti pigani haina thajaba pirakle aduga governor aduna Lusan ge fight adubu penman khiduna chen chawlin kongphubu taisi haina thonbikhi film asigi makha tarakpada governor aduna investigation tawraduna Grandmaster amadi khunja singbu mara leite haiduna thadorakle makoi ge khungang adusu makoi gi ni haina government na pirakle adugi mathakta train lambi amasu yauhanbire governor aduna case asida chenaramba miyoi khudingmak jail aduda thajinki film asi matang asida loisinjare ngasigi explanation asi karam tawbibagi haibdu comment box ta thambiram aduga taisi part 3 su lairi haibagi paw amadi phangi mayamna pambiraga di ai soidana thiraga thagat charakki ngasigi oinadi mayamdagi kainanaba yathang ni jare thank you all